Сахатили видение тыгар бучаска республика сонундарын көрөгөт үтөкө хенен. Ультимен сударствонной тутуга итен олохтор бейни салайны сис комитетин кен ыңырылах муньягар олохтор бейни салайны саңа сокуонын барлын ырыттылар. Билетир болаха сокуон келер сылтан олоқа керектах. Онуха регионнар бейлерин этилерин госдумағы дықтақтар. Екатерина Мосова салғыр. Олохтор бейни салайныйга сыйаннах саңа федеральный сокуон барылын муньяка инен тоон ырыттылар. Документ барыла местяга салайы жаны бир таамнах болуутун олохтурунан уратылах. Итинтен сеттерен куарат итене муниципалий окуруг диен арарылан олох жаак сүрүннениган. Итирери куарат улуус нейлек диен административный уаны территориянын билетеин онунан калыага. Нейлектер таамнаргар территориальный органдар бар болуктара. Он на тот момент субъект бета-бахарар, нехилек бахалга дебетту, управа бахалга дебетту, я не тени курдук. Он на тот это именно нехиленье, лохта бенин салай нукилдериге бахачек тытыгар, раз формалар балдар, улигар эти старса ян, дохна ян, хурдан сохуяр диктиргир, он на тот это хандык тана муниципальная дохна сломбатах, это все истинные вилвякехи болар. Саңа келдері бейіні салайыны көжіуін үрдетектеқ, ол егер үп қарчы бапурастарығыр күттенне қамсағыны тарықтақ. Кей қанна олырұрыттан тұтылғы суық, кені күхалғата ұстық өрдіте бір бірабылынан бұхарылықтақ. Маныға бейіні салайыны сөйбетін коллегията тірілден сайды бұланын аттырықтақ. Итеннен электер икке ардылырғыр үбі үллеріге ұяғынақ әтіне күтауықтақ. Дегенмен муниципальное образование того, бәтін бюджетін бәті болуын ұлттақ. Білеген болы бюджетін республика береді олар. Бүтін дүтін нәлектерге түңетті. Онан фактически муниципальное образование тәрелі бәтті. Оны те ұлылығы сакон барыла үрді интерьеріне, конечно, үшуай дәріттәді, сырой дәріттәді, оны көнер ұйқан ады, беріс бүйгөт Келер сылтан күйігер кейлер сокуын барылығыр сударствыны бұлас, оны олықтоқ бейіне салайыны болмучелыра, туақ ұратылақтыра чуалкайдық ұйылдар. Икейінен дойду субиега бейте, муниципалний терілі қайдақ үбіленерін бұхаран тұран болмучелытын чөпчілур қақтанар. Республика хокуанлары манна оларта тұтылаларығыр, онына хүнні бүтін өктіпапыт нады дейін. Онна беги тухтаваны манна бартын тосту улартын диян иддебил хуох, кача хуох, бабаан суох. Олата валланы беги республика бейтин балнамочиятын манна ары, ары дем болу да, бульжахан ду кучеты хуох. Оны туханан беги бу бейбетин күміскенер, күрінер, балханевутын испат турукта ақпыт. Туханнақ сокон барылын салғы жүйлеген үлтімен депутаттыра 90-ю уансетті күнігер очарты суық мұньяққа ұрыты ақтыра. Екатерина Мосова, Ульяна Шагина, Григорий Хлопков, Джекускай. Москваға Гайдаровскай форум үлетін сағылады. Бастықы бөдің жылабай бұлаққыға арас әйге эксперттері мұғынылар. Манна политиктар, бизнесменнар, учонайдар, дойду иннеки сылларға сайдар қайысқаларын ұрдығықтыра. Экономика өрі тақсытығар, социальный, экономический сайдыға кескілі құрыттері тобылықтыра. Форум сүрін темелерінен коронавирус, энергетика, онна өрек болла. Ильдархан Айсен Николаев тута қазда ұрдығар бұлаққыға кытынна. Олортан бердестері научнай өретер кенгенанна. Онны мұстығы специалистер без бөдөң субъекты түмет ардыбыт север кейін опытын интерегетлер. Биылғы сылтан Россия пенсионный фондатан әхеленеға әрді социальный қаралтын үңі оңғылар өйі бүл сорық мерелерін оңғырыр болла. Ол күрдік оғылардағы үлеті суғы жонға, радиация жайытығар тексебеттерге, реабилитацияламыт жонға, медицинский көдірінен транспордағы мбелеттерге, пенсиял ачы, байынай слуспалақтарға, онна кенелер жекергеттергер көмені пенсионный фонда оңғыруға. Аматағы пенсионный фонда келиеннері кітті үлелер слуспата, нәхеленеға улар елар тұхынан ехденерелері ұйтан күн бүгін сайыбылынелары ұлалырыр. Төлендер социальный пособиялар пенсионный фонда автоматически көстілер. Бұқылы бұра балтыра сағығыр дере оғытын көрін олырыр үлелебет граждандар көтілінер үйда пособия. Үлелей сыл дебіт тәрілтеді ликвидацияға баран үлеті суық қалбыт қатжақтар пособияда. Үлелебет түріп үттерге оғытыр өтіғыны бір кемнәк пособия. Декерген етеге оғылдылағыны төлінер бір кемнәк пособия. Армияған ғырыннан сұл ұспалатшы қат кергенеге төлінер бір кемнәк пособия. Онна армияған ғырыннан сұл ұспалатшы оғытығыр ұяйы төлінер пособия.
А то самосел магнайга улегуннеригер бастага заявления уже киптилер более битин уже сагладывают. Бүгүн усалдан улугуна уруттак салинетигер 200 сүрбө местелер саңа орто школа үлөгө кирди. 4497 квадратный метр еннер, 2 тестех школа, үйренер кластерин таханан, лабораторный кабинеттер, мастерскойдар, спорт салата, үнкү кого, библиотеке, 7 местелер агыр сала, онада атын костарбаллар. Ону сергер школа сергер футболур хону, сүйрер спортнан жарктанар былаха коңгулувут. Осколага тиене цифровой, она гуманитарный хайсхалах, точка Ростакине, уона цифровой уретер эге кабинете терлинне. Барбутылстыбаты танулық тоқтыры вице-премьер Сергей Месников ағаделеді. Уона скола библиотекатыгар сүйіз ұсыран кенегаға сертификаты біліқтеді. Бүлі коратыгар оруқтақ интернациональный набережный округтан улус мұнияғын корат сәбетін депутаттыра сыллата саңа жыл бірағыниктарынан яғырделен бәлік тұттырар үтеу кестектер. Бұйыл дағыны әлбек оғылық етіні сәрге ұстық балығын яға түбеспетже кәргеттер оғылырғар үйріні бәлікті әтілер. Онтон оғылыр тымны ғоньору қаршананы үрі қоған кейлі көрістілер. Беге ағыс оғылық ақына сектір Бубыла ме, китынча, шубекки салтолута, юрилактын болы, бүгіе укрупты депутаттыра, оғылыр депутар, оғылық ғылыр, деннер, кәлемелер. Унхай чугай бәліқтерін тұттарам бардылар. Оғылыр Дед Мороз, Снегурочка болан, унхай чугай дүхор ұттатылар. Оғылыр бәліре, үре, қоған, ағаннар, ұланнар, әғаддәләтілер. Тататағы оға библиотекетінігінен бірге ағыр үшігей ден кулуп үлілебіте қағызда сыла болла. Библиотекер Анна Монастырева салайытынан ұсыран ағығыны көгілер кулупқа класс оғылыра төт сылыстата сығырылан жарықтан алар. Жанна Бурмистрова сюжеті. Түйер цылыстата ұқса 60 жон өссе бір көрсігілері боларын күрдік дұргүтчі ағыттан сағыланна. Кепсе әне ситери санана тастығы күрдік түйімектер бұ жарығы өссе ситерен қоторон берәлілер. Ақпыт кепсеңнер бітігер бігеге ұрғойды бұд, оңығы қоңыры бұд, Исқоғанын өйдәрі пирамиде сұрия бұд, оны ценка тұрғыра бұд. Классылы әчіта Валерия Георгиевна библиотекар Анны Горовна клуб білетекер қарамаңнай ғыттан түріппеттері сығыран, бұқамсағын чақчы көжуіға ұлахан бол бұд. Усыран ағыны сәңәрі, ұрытығы, оға саңарар, толкойдур, анарар жоғырын сайыннар бұд. Кинеге ми хурьяллар, кинегелерин хурьяннар бесайттан тахарам барбытыга түнеп биттер хурбрай дюханы хиджар бытыгар диен. Ого мартыс, кавулам бағарар әвит, оны мен төретті ғанын бәппен болайды. Артыс кары болу дяхан ауададым. Ото сәл баға хурып бітеді, онды күбістан хурағын келер бәдіғ. Кергене нейін бардын хурып бітеді. Кулупка кенегеттен тептен оғылар ағыппыттарын оңнен көрдірілер ұрухуынан тердерлер. Қатчық кәмегер жиағылар ұны сергек сетен, амма чығыя тоғыз түгіл тоғытынан оруларын ардам тетті кенелері ұстыбыттар. Кербарі әбе, кербарі. Кербарі деді күйген арай ол бар. Амма чығыя бәй-бәй ғытыгер көмелігін әйліқті кепсеттен дейбіт. Мен ұлаттақпына Артыска болохпын бағарабын. Мен ролары көрдерербін хөбілуібін. Оғылыр чобуылара істе юриектере иңнен тоғылын турбаттара саналарын сағылан тердерлере ағыр жежарықтарын үтуі түміге. Түріппіт әрі өйір боллағына оға ағыр. Қолыраққандықта бәйлі қырығы бай дұбарыз библиотека тұтылын тұрын сөп. Олғынан баран түріппіт қамақ бұланы оға бұманық де барын біле оға. Нар компьютерге хүджер оға ағыяға білер болықтақ. Нар оны ойнюр еген болықтақ. Оттан әлбәғі ағыр оға әлбәғі білер болықтақ. Тоғы дейтерген кенегелерге арас барыда бар. Учуутал түріппіт библиотекар онына оға сетімне ғулетін иілер, бірге ағыр үчігей күлу бастықы қаранатчылара ағыыны өрі тұтар, сетігілеғ жон болуқтыра дейін әрене біт. Жанна Бурмистрова, Степана Тастыров, Сақы телевидениеті, Та-та. Нюрбалар дұрубе қарысты бұла националный проект чертетінен. Ухук сытар нәхеленелек пунларға сөпті қонғыны тірердер сыллақ, көхі сылжар медицина комплексін тұттылар. Сихлия Күннай Антонова кепсер.
Дорубия Харстабла национальный проект Черчитина Нюрбол Угар. КамАЗ Масына база тыгартан лывыт Кахасулджар медицинский комплекс ананан келлен. Бу комплекс анал үсатсегінан, жану көрерген ғылы бұрдаванянан толыры хачылывыт. Холбраманна экігі түйерер харақ қанда вленетін кәмедер аппараттар, суал анализ оңырыр анализатардар, онна дойгүйса бұрдавания бар. Бұлға улуз жалдатын бірге үлетін сағалатывыт. Бұл КамАЗ передвижной комплексы эби медицинский оборудование на хачергаден. План будет на маммографический аппарат, он на УЗИ аппарат, он на тон устук имеет анализ тронорга экспресс тестирование тронорганина имеет план мутбар. Манна бартаюсатсекка үй специалист биркемне нәхленняға диспансеризация, онны профилактическая сылла хасмотурдарын ұрыр кықтақ. Опсайнан ұлан әттеққа, Дарубия Харстабла национальный проект Нюрбол Угар, аспетикетігінші сүрбе бір сылған сетихләқті көлеләті. Капитальный ремонт лечебного корпуса хирургии оңғылда тұрар, онны табы еліме халғанар. Эбейтен дополнительно медицинское оборудование мекелбеді, опсайты суммата. Блин, тут 8 миллионов такса было оборудование, хирургическое отделение, он на поликлиниках, ФГДС аппаратар, УЗИ аппарат, он на то наркозно-дыхательный, он на датан аппаратура ларкеллер, он на то обсейнан рентгенологическое оборудование, ханаттан хачил на вот. Аспект солтумиктенита биги республика бутгар барда уонтиот улуска. Дорубия Харстабла национальный проект на манник толору медицинское оборудование на хачил вот камастер а на мыттера. Бир камаз нюрбол угар тиксен келентурар. Келер недели тенки интенте ичирах малка и куста тыгар сидар нехлектернен бу комплекс аянныга. Кюнне Антонова Эдуард Васильев саха телевидениете нюрба. Тоқсынның оны хүскенігері майы сәленетін бочотта құлықтауға тыл үлі онына аты ерген сетімен бетірәне Христина Герасимова 9-15 сағын томты чүтілі. Серей ғырақан сылдарын әтінен қанынан білбет, ғыйы туғаден ұлықан жоны кітарай тәңе қолқуғығығар тұрулыған тұран үлілі әбет. Үтық кіржағыз Христина Петровна бүгін әтәңе олырын сеттерін қос сеттерін ортатуғар нұсқас олырыр. Христина Петровна әдер сағығар дойдутуғар хорабыт бүхілігер тұй қағайысты батын салатығар үлілі әбеті. Онтон майыға көхін келен аты ерген егетігер ұғынлық үтіе собастақтық түбігір бүті. Биылғы жылғы 9-15 сағын толыр үссе 2 кегілі әппет, оны тағынан 9 сағын толыр мәе аңылас, ұл ұғығар үссе 16 кегілі әппет, кенерге ме бұға барыларығар сүрде істің сұйыны, рас, санағыны сүрбек кісілгі бағарабыд. Өті кіржағыстар бұтын үйірі көті, кенер үссе жоғын олық олырын кәлпеттерін бігергетен, кенер үтчаттыра, салқы кене лоғын әме олырын, кене тен әлбәк қолыбыры ұланнар, үтчат жонларын жөйді еттіннәр, деме-деме бағаған алақ әнерінар, барымы көрсөбет, ағарды әлейбет, сетімбетін олық біспаппыт. Әтенге болың, кірсе қадері.